Nu le pa nih kan tuah ning paoh khan fale nih an kan cawn. Voikhat cu atu cu pastor rian a ṭuan cang i kan hawipa nih tete khanmi cu a rak pianthar hlan ah hin phe ai kah. Phe ai kah i a innpi chungah hin a hawile he khan zu an ding. Phe an i kah i an fale tete nih hin an zoh hna i a pa nih a hawile mileng a ngeih lo caan i mileng an rak rat lo caan paoh ah khan a fale nih a pa hawile he phe an i kah i zu an din kha an i cawn i a pa zung kai kar ah khan a fapale nih inn pangakchia kha an pumh hna i cabuai an phah ve i tikik an i hunh caphaw kha an riam i mah cu inn parual ngakchia cu catlap kha phe nih kah tikik kha an i dinh. A pa cu zung in a ṭin i ka fale zeidah nan tuah ti lente kan i cel an ti caphaw kha he a pa nih a hawile he phe an i kah i a tuah bantuk le zu an i hun an din bantuk khan tikik cu an i hun caphaw cu an riam i an i phawt kha a pa nih a hmuh i a si tak ee ka hawile pawl he innchung i ka luhpi hna i zu ka dinpi hna phe kan rak i kah lengmang mi hi ka fale nun ah pei a luh dih cang hi ti kha a fale nih tikik an i hun i caphaw an riam i an i kah hmuh zan bak khan a inn chungah a hawile kha phekahpi lungua a duh hna lo i zu a dinpi ti hna lo i zudin a ngol. Pathian minung hna innchung tang i kan tuahmi vialte khi kan fale nih an tuah dihmi si. Thla na cam ah khin na khuk i bil law hallelujah ti law na fale nih thla an cam tikah an khuk nih bil bak lai an tuah bak ve ko lai. Kan tuah ning te bak khan fale nih cawn a si hi ziah kan hngalh ko ṭung. Nu le hna nanmah nih cun sawp le sawp loin nan kam ah zeidik nan chia i fale kha khat lak in nan cawnpiak hna. Kha ka fale nan nih cun nan ti lai lo maw? Kha na nu cu matin ka um na nan nih cu ti hlah maw nan ti ah khin nan fale nih an in nih hna aw a si ngai tak ama vial nih cun a ka khat in ai hmawm i kan nih cu a kan thlauh ti an ti i fale nih chuakmi nu le pa tampi kan um. Kan tuahmi vialte hi kan fale nih an tuah dih cikcek. Ai dawh taktakmi si. Nang ta na fanu le na fapa hna ca hin zohchun awk tlak te na um maw? Voikhat cu patung pa pakhat he kan i tong i ka pianthar hlan ah cun e ti ka fapa nih hin biarbu kha ah a min ka vun chim lai i tianzan i ka naupa ka chimmi kha si. Ka nau hniangpa hi biar zu a ding pengmi si caah fapa dawh tak te a ngei ve i an inn chung i bu tan bu a hmuh paohpaoh ah khan a fapa te nih papa papa dinnak tiah biar bu kha a va lak i papa dinnak tiah a ti peng. Atu cu a pa kha zu ai vun phiat cang tikah a fapa kha a pa a hmuh ning vialte ai thleng dih. Biarbu kan i hunh peng, inn chungah zu kan luh peng ahcun kan fale nih aw thawl an hmuh fate kha mihi papa dinnak an ti peng lai. Zeicahtiah cun kan kai kan cawnpiakmi nak nakin kan tuahmi nih an nun a rak ei deuh caah a si. Voikhat cu kan inn tangah chungkhar pakhat an um i an pa hi zu ding ngaingaimi si. A fapa te hi Laizal a beiter i dawr ah zu a phiarter. A fapa te hi kum ruk kum si hrawnghrang si i phaisarel kho fang te si. Laizal te a beiter i dawr ah zu a phiarter. A pa upa pi nih a fa zei hngal lo kum ruk sarih kha dawr ah zu a cawkter peng. Amah kha zu va cawk i zu dawr i thil va cawk kha a ning a zah caah a fapa kum ruk sarih te kha zu a cawkter peng. Ramthlo khua pawng ah ngakchia pahnih sual an rak tong i cu sual an tonnak a ruang cu a pa nih a ṭate le a fate kha zu a va cawkter hna i Jefet nih an rak tlaih hna i an rak thah hna. Aw. fapa hi a sualmi cu kan rak sual taktak. Pa ti au a tlak lomi pa le hi kan rak um remrem. Ka pa ti kawh awk a tlak bak lomi hringtu pa le kan um. A cheu cu pa le nih an fale bak kha nupi i ai sermi zong an um. A mak ngaingai hrinciami fahniang nupi ai sermi pale zong an um. Pale tiah kawh awk a tlak lomi pale hi kan rak tam taktak. Nang tah na fanu le na fapa caah hin zei bantuk nun hi dah na hmuhsakmi si? Kan kawlam ah pakhat nu nih fa hrin i a fate kha electric tung hram bak ah a va chiah, a kal tak. Rak thi te seh, mi zeimaw nih rak i char hna seh tiah a kal tak. Kawl pawl nih an i char ciammam i hring lo nih an i char i maw van ṭhat te an i char i khuansa a hung ngan ciammam i a nu nih a hal ṭhan hna i an zeidah poi fom hnga, an rak bengh lo kha van ṭha. A cheu nu le cu fale ca hin duh a rak nung lomi kan rak tampi. Samaria khualipi mangṭam a rak tlun lio ah a cheu nu cu an fale bak khan tlaih hna i an hngawng an hleh hna i an rak chumh hna i an rak ei hna bantukin nihin ni zong ah hin nu le pa cheukhat cu fale a hrawk bakmi, fale a ei bakmi nu le pa tampi kan um. Noah zong cu zumtu ṭha si nain a fanu le a fapa le caah zohchunh awk tlak in a nung kho lo i thlam chung bak ah taklawng an um. Zei nih dah taklawng na umter tiah cun a rumnak nih Bawipa nih thluachuah a pekmi thluachuah kha ai ritpi ciammam i thlam chungah taklawng an um. Hi Bible cathiam pawl nih taklawng um ti hi study an tuah tikah minung tampi nan ruahmi cu hi Noah zu a rit i thlam chung i taklawng ummi hi zurit sawsawh lawng si loin a fanu le hi a fapa le nupi zong hi a sualpi hna rua tiah a ruatmi tampi an um. Zeikhom man siseh law Noah Pathian minung a simi hi an innchungkhar khar ah zohchunh awk tlak bakin a nung dingmi si nain zohchunh awk tlak in a um lomi hi innchungkhar khar rawhram ai thawknak a hram bik a si ti hi tuzan ah nan sinah chim.